tabuk ni je o Rabindranath Tagore je umokanto mato je kaina ni mani abo abole kubuya kuno aro bill pass bongya kuno permission bore jagya puliano hamai marwo atisani bukakte tai joto media ani takuk songno hambai marwo atisani bukakte tai oro sing joto no central atisani hoite sing oro kaisa press meet khlaidani masai tokha tamne hunba thanayo kobangma viral ngi tongo sungnu munogo WhatsApp Facebook tei je umokanto academy o kaisa mang thongkaine naimani Rabindranath Tagore sini greatest poet kaisa India ni kaisa bo ni sini jago abno tei nai sini borok kobangma movement khlailai sungnu bui tongo sara tirpa gnangai ka sunga desa ni bisute abno kok kachana musungo sara ani tiprasa tapute bu songno tabuk sung saimano je Agartala higher secondary school umokanto establish khlaijak mani ingkha Maharaja Bir Chandra Maniko ni bisingti abo khlaijago abo 1890 o khlaijak mani abo establish uka abo ni pore sungtaisa ketal bumu aprobung rejakya umokanto academy ni rejakya 1904 abuno Tirpura Sarkar ni bisingti ke abuno bumung rejakha umokanto academy umokanto academy tamuni bagai rejak khangka kaisa umokanto kaisa rajani senapati abo Maharaja Bir Chandra Manik ni senapati senapati ni munginai umokanto das ni munginai high school songsawi repika Tirpura Sarkar 1904 ke abuno sanamusungo tini kebangma dorene ajagawo sungkai lekha sungkhnawa jagawo aroni NGO ayake umokanto ni school ni student rok aroni SMC committee school committee rok abuno rang sanda khanglai au Rabindranath Tagore ni stationo mangthongno kailaine ni bagaine borok chaitok laija ke tabuk pokawa haise judino borong ni mangthong judino kaimang khangke sung tamni bagai founder ba Maharaja ni abuno kai khangke sungsa sakugo hayakaba umokanto das ni mungine phano kaisa mangthong kai khangke sao tabu Rabindranath Tagore sung against kok samaya oppose boklaya bo koroksa bikhato kobi bono sung sonman ro sung judino am hake kobi kebang ma tongo Bengali kobi hake ko gorok kobi ama hai poetry sine rokno judino kaina thangake sung astobol mat hake sung umokanto mat ama hai mat chak laigla sung kebang ma Bengali poet sine rokno sung saimano bikhato borok bo bumung sung sana thangke Malika Sen Gupta Somar Sen Chaitendra Datta Michael Madhusudan Datta tai kebang ma bangki krono chodo badai Surya Sen songrok ama hai kebang ma bikhato kobi tongo ke jung judino je literature ni je poetry ni mungine singa jagawo stapon khakyangke Tirpura ni mat jotono pungine beg leben ka abono sana musungo nung judino rena ni musung khangke NGO ba je sabot khapano student organization pan khaina musung khangke khlai kyangke sini Maharaja Bir Chandra Manik ni hai ko umokanto ni mungai pano kaisa khlaina ning thung abuno sini adisani naharmung silja mung kaisa haste hapang bai mangthong kaijakna bagai permission rojak mani je kok silja jang mani abuke norok abuke kubui kok da kok ngake kebangma bodol rasini ni phaida tei khlaina ni bagai nei kok silsai tongmano tabo IPFT BJP sarkar tongo IPFT kuno dino naya kuno sini live huma kamai thangana amono kuno dino sungnaya karena kaisini borok piri hamjagai ba mothangjagai thanane abuno se chaitogai tong tabo khapangno ba sungbo IPFT hapango tongmani okok silsa jangmani ka abo kubuya karena ka abo kuno ministers MLA ni bisingtei bill pass khlainai abuno kainani bagai chaitok jangmungya jao sung nukha saimano astobol moidano sung tabo je Vivekananda abo ngake je thanai CPM sarkar tongpro abuno bill pass khlaino kayo tabuk ni je o Rabindranath Tagore je umokanto mato je kainani mani abo
abole kubuya kuno aro bill pass bongya kuno permission bore jagya asuno belai khena hambai tripuri khorang nai tongnai takukte bukuk sona sini channel tabu bonorok subscribe khlaya khong khangken daktino subscribe khlai di jot tonse sekang video norok nugna bagai aboni bagi tam makhlai video ni tolaw norok nugo yagra phai sing subscribe ni suija kasak khlai abona click khlai di click khlai mani loge loge no kaisa bell hai khlai nugjagana nugjaka a belo click khlai re click khlai re kha ke sing video upload khlai mani loge loge no norok video nugana joton sai sekang nugana aboni bagai belai khena hambai nai tongdi